Twb tau ntev heev li los lawm, tub huab tais qaum ntuj tau mus nrog zaj laug sib ntaus sib tua, txhawm rau kom tsis pub zaj laug tawm tuaj ua dej nyab lub ntiaj teb ntawm no ntxiv. Ces tub huab tais qaum ntuj thiaj li tau siv nws cov txuj ci khawv koob los mus tswj, thiab tsis pub kom zaj laug tawm tau tuaj rau saum yaj ceeb no ntxiv lawm. Zaj dab neeg ntawm no kuj yog ib zaj dab neeg uas tham tau lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li. Thov caw caw ib tsoom mloog thiab tsoom saib txhua leej txhua tus los nrog kuv koom mloog ua ke nyob rau zaj ntawm no seb ua li kuv ho yuav muab zaj ntawm no tham thaum pib mus txog rau thaum xaus yuav lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es yog li ntawd cia kuv muab pib tham raws li hauv qab no. Nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd mas cov nom tswv sau se loj heev li. Yog hais tias leej twg tsis muaj nyiaj mus them se, ces cov nom tswv ntawd yeej siv cov hlua khi nyuj khi twm los mus ntaus los mus nplawm cuag nkaus li nplawm ib tug dev xwb. Txawm muaj ib niam txiv nkawd yug muaj ob tug me nyuam. Tus hlob lub npe hu ua Lij Kuab, ho tus yau nws yog ib tug me ntxhais, thiab tim lub npe hu ua Huab Ntsa no. Nyob los muaj ib hmo ntawd ces Lij Kuab niam thiab Lij Kuab txiv nkawd txawm los mus zaum sib tham. Lij Kuab niam thiaj li txawm hais rau Lij Kuab txiv hais tias, Koj txiv, twb dhau los tau 200 lub xyoo no lawm, cov nom tswv ntawm no mas yeej siab phem heev li, yeej saib tsis taus peb cov neeg txom nyem kiag. Tsis tas li ntawd xwb los lawv tseem caij tsuj peb zoo yam li ib tug tsiaj xwb. Yog li ntawd peb yuav ua li cas, peb cov zaub cov mov los twb yuav tag li lawm thiab. Cov nom tswv ntawm no ib sij tuaj sau se zuj zus mus xwb, ua rau peb yeej khwv tsis koob peb tus kheej li lawm. Xyov peb yuav ua li cas nyob li lawm lauj? Lij Kuab txiv thiaj li txawm teb rau Lij Kuab niam hais tias, Yog los mas koj niam, peb yog pej xeem ua liaj ua teb xwb, tsis pom qab yuav muaj nyiaj muaj txiaj qhov twg los, yeej tsis muaj txoj hau kev yuav mus khwv nyiaj li. Yog hais tias ib hnub twg peb tsis muaj nyiaj mus them se rau lawm, ces lawv kawg yuav muab peb tua tuag kom tag li lauj. Kuv hnov hais tias nyob rau xyoo no puag tom nroog loj, lawv qhib txais ib co tub kawm tshiab no. Yog hais tias wb tug me tub Lij Kuab tau mus kawm txuj kawm ci ntawm lub tsev kawm no tiav los, tej zaum nws yuav los pab tau peb lub zos ntawm no thiab ne. Yeej yog li koj hais los mas koj txiv, tiam sis peb tsev neeg yeej yuav sib ncaim tsis tau. Lij Kuab niam txawm teb li, Yog hais tias peb tseem nyob li no mus ntxiv xwb, ib hnub twg peb kawg tuag tag li xwb os koj niam. Thiab tsis tas li ntawd xwb, nyob rau hauv tsev kawm los lawv kuj tseem yug zaub yug mov tib si thiab. Lij Kuab txiv hais li ntawd thiab teb li rau Lij Kuab niam. Lij Kuab niam thiaj li txawm teb hais tias, Tsis tau, tsis tau li, txawm li cas los yuav tsis sib ncaim. Lub sij hawm ntawd ces Lij Kuab twb los hnov nws niam thiab nws txiv nkawd sib tham tag li lawm. Lij Kuab thiaj li txawm tawm plaws los thiab hais rau nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias, Cia Lij Kuab mam li mus. Nyob rau tag kis thaum sawv ntxov ntawd ces Lij Kuab tab tom yuav ncaim mus, lawv txawm mus txog ntua rau puag tom kev tsheb. Ces muaj ib lub tsheb nees tab tom los mus txog ntua rau ntawd, Lij Kuab txiv thiaj li txawm tav tau lub tsheb nees ntawd, thiab Lij Kuab yuav caij lub tsheb nees ntawd mus rau puag tom nroog loj. Lij Kuab niam thiaj li txawm quaj quaj thiab nws thiaj li txawm hais rau Lij Kuab hais tias, Me tub, koj mus no ces saib xyuas koj tus kheej kom zoo nawb. Yog hais tias koj mus nyob muaj chaw lawm no ces sau ntawv los qhia rau peb paub thiab. Lij Kuab thiaj li txawm qawm liag nws niam thiab hais rau nws niam hais tias, Niam, koj tso siab, kuv yeej yuav tsum rov qab los xwb. Lij Kuab txiv thiaj li txawm hais rau Lij Kuab hais tias, Tau lawm koj niam, twb txog lub sij hawm mus lawm. Thaum no Lij Kuab ua kua muag ntws si thiab hais tias, Niam thiab txiv thiab muam ntxawm, kuv mus lawm mas nyob zoo nej nawb. Lij Kuab thiaj li txawm mus nce hlo rau saum lub tsheb nees. Thaum lub tsheb nees pib khiav ntawd ces thiaj li mam ua rau Huab Ntsa nws ras tau thiab nco tau. Thaum no Huab Ntsa nws thiaj li txawm caum nws tus tij laug qab thiab hu hais tias, Tij laug Lij Kuab, tos kuv tso, kuv muaj ib qho khoom yuav muab rau koj. Huab Ntsa thiaj li txawm khiav khiav mus thiab cev tau kiag nws txoj saw mus rau Lij Kuab, nws txawm cia li vau ntiag mus rau hauv av quaj quaj cia lawm xwb. Lij Kuab thiaj li txawm hais rov qab rau nws tus muam ntxawm hais tias, Muam ntxawm, koj nyob no ces saib xyuas niam thiab txiv nkawd kom zoo nawb. Thaum no ua rau Huab Ntsa quaj quaj tag ces nws thiaj li txawm rov qab lawm xwb. Thaum Lij Kuab nkag kiag mus rau hauv lub tsheb nees li no, ces txawm pom kiag ob tug phooj ywg nyob rau hauv, ib tug zaum rau sab tid ho ib tug zaum rau sab tim no. Ob tug ntawm no ib tug lub npe hu ua Lij Xob ho ib tug lub npe hu ua Lij Thaiv. Lij Xob nws yog ib tug neeg ncauj zoo thiab ncauj lus zoo, ho nyob li ntawm Lij Thaiv ces nws yog ib tug neeg uas tsab ntse thiab khav khav theeb tag zog. Lij Xob thiaj li txawm hais rau Lij Kuab hais tias, Tij laug, tus puas tag no yog koj tus muam los los yog koj tus hluas nkauj? Tsis txhob tu siab mas, wb los yeej tau ncaim niam ncaim txiv, ncaim tsev neeg yam uas tu siab kawg nkaus li thiab hov. Peb sawv daws ces yeej sib qawg quaj zoo ib yam li koj thiab tiag. Lij Xob thiaj li txawm muab tau ib lub qos liab cev mus rau Lij Kuab hais tias, Na tij laug, kuv tsuas tshuav tej lub qos liab ntawm no lawm xwb, muab rau koj, koj thiaj li yuav tau noj tsam ib me ntsis koj tshaib plab thiab. Lij Kuab tseem tsis tau txais lub qhov liab ntawd ces Lij Thais thiaj li txawm hais kiag hais tias, yog hais tias kuv yog koj ces kuv yeej noj lawm. Nov rau yav tom ntej mas tseem tshuav ntev heev li thiab tseem tshuav ob hnub ke diam, yeej tsis muaj zaub yeej tsis muaj mov thiab tsis muaj ib lub khw nyob rau qhov twg kiag li. Yog hais tias tsis noj lub qhov liab ntawd ko, ntshe koj yuav yoo tsis tau, thaum mus txog tod ntshe koj twb tsis muaj zog yuav mus kawm txuj kawm ci lawm. Lub sij hawm ntawd ces Lij Kuab thiaj li txawm zaum ntua rau ntawm Lij Xob ib sab thiab txais nkaus lub qhov liab ntawd coj los mus noj lawm. Lij Xob thiaj li mam qhia rau Lij Kuab hais tias, kuv lub npe hu ua Lij Xob no, ho tus ntawm no yog kuv ib tug tij laug thiab nws lub npe hu ua Lij Thais. Ua li koj ne, npe hu li cas thiab? Lij Kuab thiaj li txawm teb hais tias, kuv lub npe hu ua Lij Kuab no. Thaum no lawv peb leeg thiaj li txawm caij lub tsheb nees ntawd ua ke los mus kawm txuj kawm ci nyob rau puag tom nroog loj lawm. Lawv peb leeg ntawm no puav leej yog cov neeg txom nyem tuaj pem toj siab tuaj ib yam nkaus li xwb. Ces lawv thiaj li tau cog lus ua kwv ua tij, nyob li ntawd Lij Thais ces ua tus tij laug hlob, ho Lij Kuab ces ua tus tij laug nrab, ho Lij Xob ces yog tus kwv yau. Lawv txawm caij lub tsheb nees ntawd mus mus ib hmos kaj ntug, txawm mus txog ntua rau hauv ib lub zos uas twb nyob ze rau ntawm lub nroog ntawd lawm thiab. Thaum no thiaj li txawm muaj kiag ib tug tub hluas hnav ib ce zam tshiab khiv, nce hlo lub tsheb nees los mus rau saum lub tsev nees ntawd thiab. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces pom nrhiav Lij Kuab thiab Lij Xob nkawd zaum rau sab tid, ho Lij Thais ces nws pw tsaug zog thiab zaum rau sab puag tim no nws xyab ko taw ntev ntev. Lub sij hawm ntawd tsis muaj chaw zaum lawm ces tus tub hluas ntawd thiaj li txawm npau taws vog. Nws thiaj li txawm muab Lij Thais tib xyeeb ua rau Lij Thais yuav luag vau mus rau hauv. Lij Thais mam li sawv tsees los mus zaum. Lub sij hawm ntawd tus tub hluas ntawd thiaj li txawm hais tias, ua li cas nyob rau ib cheeb tsam ntawd los yuav tsw phem ua luaj li? Ob, kuv tsis nco qab lawm os. Twb yog hais tias nyob rau hauv no muaj ib co neeg khaws khib nyiab los sav. Thaum no nrhiav li ntawd ces Lij Thais thiaj li txawm teb ntua hais tias, koj tab tom hais li cas no, hais lus kom zoo me ntsis thiab na. Tus tub hluas ntawd thiaj li txawm teb ntua rov qab hais tias, koj xav hais tias koj yog leej twg, koj muaj cuab kav hais li ko rau kuv? Nej peb tug ntawm ko, sim saib nej tus kheej seb mas nej qias neeg thiab tsw ntxhiab npaum li cas, thiab nej twb xav zoo lawm los qhov nej yuav mus kawm txuj kawm ci nyob rau puag tom vaj loog na? Kuv xav hais tias cov neeg zoo li nej ko xwb, rov qab mus tsev xwb ntshe yuav zoo dua. Txawm hais tias nej yuav mus txog rau puag tod los nej yeej tsis muaj hnub yuav tau kawm kiag li, tsuas yog nkim nej lub sij hawm dawb dawb xwb. Thaum no Lij Kuab thiab Lij Xob nkawd ces nyob twj ywm thiab tsis hais lus tsis teb li. Tiam sis Lij Thais thiaj li txawm npau taws vog ces Lij Thais thiaj li txawm sawv tsees thiab ua heev hlo. Lij Thais thiaj li txawm hais kiag rau tus hluas ntawd hais tias, koj hais dab tsi no? Koj xav mag los? Tus hluas ntawd thiaj li txawm teb ntua rov qab hais tias, yog hais tias koj heev diam kuj nkag los. Thaum no Lij Thais thev tsis tau lawm ces Lij Thais thiaj li txawm ya loo tom no mus tib nrig rau tus hluas ntawd no. Tiam sis tus hluas ntawm no ho yog ib tug hluas uas txawj txuj ci me ntsis thiab. Nws thiaj li txawm zam dhau plaws ua rau Lij Thais yuav luag vau rau sab tod. Nws thiaj li txawm ntaus tib teb rau Lij Thais hauv siab nthos nkaus Lij Thais sab tes tsuj kiag, ua rau Lij Thais ces twb tig tsis tau los mus ntaus tus hluas ntawd kiag li lawm. Thaum uas Lij Kuab thiab Lij Xob nkawd ntsia pom li ntawd ces nkawd thiaj li tau sawv tsees los mus pab nkawd tus tij laug Lij Thais. Lub sij hawm ntawd lawv thiaj li tau sib ntaus nyob rau hauv lub tsheb nees no. Ces tus tswv tsav lub tsheb nees ntawd no thiaj li tau hais thiab cem rau lawv hais tias, nej cia li tsum tau lawm. Yog hais tias nej tseem sib ntaus li ko thiab kuv yuav tsis xa nej mus kom txog rau puag tom nroog. Thaum nws cem cem tag li ntawd ces lawv sawv daws thiaj li mam tsis sib ntaus lawm. Tiam sis nyob rau lub sij hawm no ces tus hluas ntawd twb muab lawv peb tug ntawm no ntaus ua rau pob muag ntsuab tag li. Yog li lub sij hawm ntawd ces lawv thiaj li txawm ua ke caij lub tsheb nees li no los mus txog ntua rau puag tom nroog. Thaum lawv los mus txog ntua rau hauv lub tsev kawm, ces cov tuam thawj txib fwb nyob rau hauv lub tsev kawm no, lawv kuj tseem muaj ib qho kev sib tw sib xeem uas yuav nkag los mus yog cov tub kawm tau nyob rau hauv thiab. Cov tuam thawj txib fwb nyob rau hauv lub tsev kawm no thiaj li txawm tau tshaj tawm thiab hais rau lawv sawv daws cov neeg tuaj tshiab ntawd hais tias, nyob rau xyoo tag los no, peb cov tub kawm sib xeem los mus kawm nyob rau hauv peb lub vaj loog no mas yooj yim xwb. Tiam sis nyob rau xyoo no mas peb yuav tau xaiv tus uas siab tawv thiab muaj peev xwm tiag tiag. Yog hais tias txoj kev sib tw zaum no, yog hais tias leej twg ua tau, tus ntawd thiaj li yog tub kawm nyob rau hauv tsev kawm tuam ceeb. Yog li ntawd nej puas pom zoo thiab? Thaum cov tuam thawj xib fwb nyob rau hauv tsev kawm tuam ceeb ntawm no hais li ntawd tag nrho xwb, ces lawv sawv daws thiaj li hais tias lawv pom zoo. Thaum no muaj ib tug tuam thawj xib fwb hauv thiaj li txawm taw tes hais tias, nej puas pom nyob rau puag tid yog dab tsi? Lawv sawv daws thiaj li mam ntsia kiag tuaj mus rau sab puag tim ub no ua ciav txawm pom muaj ib tug cij dawb paug nyob rau puag saum hauv tsua, mas yog ib lub pob zeb pob tsuas, ib sab pob tsuas dawb paug ntawd rau puag saum ub lawm xwb. Tsis tas li xwb, ntawm qhov chaw ntawm no rau puag tim lub tsua tid kuj tseem tshuav deb kawg nkaus li thiab. Thaum no tus tuam thawj xib fwb ntawd thiaj li txawm hais kiag rau lawv sawv daws hais tias, kuv muab sij hawm rau nej 30 feeb, nej yuav tsum nce mus kom txog rau puag saum lub hauv tsua saum tus chij sov ua ntej. Yog hais tias leej twg nce mus txog rau sov ua ntej 30 feeb ntawd, tus ntawd thiaj li yuav muaj txoj cai los yog ib tug tub kawm nyob rau hauv tsev kawm tuam ceeb. Ho yog leej twg mus tsis ncav ces tus ntawd tsis txhob tu siab, lwm xyoo mam li rov qab tuaj dua. Thaum hais tag nrho li ntawd xwb ces tus tuam thawj ntawd thiaj li txawm suav ib txog peb. Cov tub kawm tuaj tshiab ntawd no lawv sawv daws thiaj li txawm sib tw khiav mus nce lub pob tsuas sab puag tim ub lawm. No rau lub pob tsuas sab puag tim ub mam li 5 kilomev kev ntawd. Yog yuav muab hais los ces cov xib fwb uas nyob rau hauv lub tsev kawm no lawv yeej tsis tshua nyiam cov neeg tuaj pem toj siab tuaj li no thiab. Txawm hais tias lawv yuav muaj kev sib ntaus sib tua los cov xib fwb ntawd no yeej tsis cheem thiab yeej tsis hais hlo li. Yog li lub sij hawm thaum lawv khiav tuaj mus rau puag tim lub pob tsuas li ntawd thiab tuaj mus nce lub pob tsuas no, ua raws lawv thiaj muaj kev sib ntaus sib tua sib txeeb nce mus kom txog rau puag saum hauv tsua ua ntej thaum yuav txog 30 feeb ntawd. Thaum no Lij Kuab thiab Lij Thaiv nrog rau Lij Xob lawv thiaj li txawm khiav mus ua ke. Lij Thaiv yog ib tug tij laug nws kuj muaj zog tshaj plaws, nws thiaj li tau khiav los mus ua ntej lawm. Tiam sis nyob li ntawm Lij Kuab ces Lij Kuab pheej tseem tos Lij Xob, vim Lij Xob pheej khiav tsis tau li. Ces Lij Xob thiaj li txawm hais rau Lij Kuab hais tias, Tij laug Lij Kuab, koj tsis txhob tos kuv lawm. Yog hais tias koj tseem tos kuv thiab ntshe koj yuav nce mus txog tsis ncav. Tsuag tsuag koj cia li khiav mus ua ntej xwb, koj tsis txhob txhawj xeeb txog kuv. Thaum hais li ntawd rau Lij Kuab ces Lij Kuab thiaj li rau siab ntso thiab khiav los mus ua ntej rau puag tim qab tsua lawm xwb. Thaum Lij Kuab khiav los mus txog ntua rau puag tim qab tsua ces twb pom ib co lawv twb nce mus txog ntua puag saum ib nta tsua lawm. Lawv dai tau ib co hlua nyuj hlua twm puag saum hauv tsua nqis los mus rau puag hauv qab tsua no. Ces thaum cov tub kawm no twb dhia sab puag tim ub tuaj txog ntua rau puag hauv qab tsua no twb sab sab lawm los, yuav tsum tau dai cov hlua no nce mus rau sab puag saum ub mas thiaj li yuav mus txog thiab. Yog li no nyob rau lub sij hawm ntawd ces Lij Kuab thiaj li txawm nthos nkaus tau ib txoj hlua thiab nce kiag ntawd mus rau puag saum ub lawm thiab ntag. Lub sij hawm thaum Lij Kuab nce los mus txog ntua rau puag saum ib nta tsua xwb, ces tus hluas uas nrog Lij Kuab lawv tuaj ua ke ntawd txawm nce mus txog ntua rau puag saum ib nta tsua ib yam li thiab. Thaum no tus hluas ntawd thiaj li txawm dai kiag nws txoj hlua tuam tib teb tuaj rau Lij Kuab, ua rau Lij Kuab cia li pov rhees rau puag tod ya lua. Zoo qhov tias Lij Kuab ib sab tes plam plhuav tiam sis mas ib sab tes tseem dai tau txoj hlua ntawd thiab. Lij Kuab ces ya vawv viag mus rau ub rau no xwb tiam sis nws ho tsis poob mus rau puag hauv qab tsua. Muaj tej tug lawv sib ntaus sib tua li ntawd ces cia li poob nrov pij poog lawm mus rau hauv qab tsua no xwb. Thaum Lij Xob los mus txog ntua pom li ntawd mas Lij Xob ntshai heev. Lij Xob thiaj li txawm qw nrov nrov thiab hu hais tias, Tij laug Lij Kuab, koj puas ua li cas? Lij Kuab mam li txais nkaus tau, mam li tuav kiag txoj hlua ntawd tsuaj tsuag thiab los mus txog ntua, khawm nkaus tau rau ntawm ib sab pob zeb. Lij Kuab thiaj li mam teb rau Lij Xob hais tias, Kwv Lij Xob, kuv tsis ua li cas, tsis txhob txhawj txog kuv. Thaum ntawd tus hluas ntawd ces luag luag thiab nce ua ntej rau puag saum ub lawm xwb. Lub sij hawm ntawd Lij Xob los mus txog ntua rau puag hauv qab li ntawd, ces Lij Xob mam li ua tiag ua tiag nce sab hauv lawv qab tuaj lawm thiab. Ho nyob li ntawm Lij Kuab ces Lij Kuab thiaj li txawm ua tiag ua tiag nce mus txog ntua rau puag saud, ua li cas ho tseem yuav tshuav ib theem nce rau puag saum ub thiab mas thiaj li yuav mus txog tus chij. Lub sij hawm ntawd thiaj li txawm pom Rhe Lij Thaiv zaum rau puag tom ib sab pob zeb puab rawv nws sab ko taw xwb. Lij Kuab thiaj li txawm khiav sawv daws los mus txog ntua rau puag tom Lij Thaiv thiab nug hais tias, Tij laug Lij Thaiv, yog ua li cas rau koj lawm? Lij Thaiv thiaj li txawm teb ntua rau Lij Kuab hais tias, Koj sim saib puag saud seb mas, cov neeg phem puag saud nws cuam pob zeb los rau kuv, rau kuv sab ko taw mob heev li lawm, kuv twb mus tsis tau li lawm tiag. Lub sij hawm ntawd Lij Kuab thiaj li txawm teb hais tias, Ua li cas peb twb yog cov tub kawm tuaj tsheb ib yam xwb, los ua li cas cov neeg ntawm no yuav siab phem rau peb ua luaj li? Lij Thaiv thiaj li txawm teb rov qab hais tias, Txawm yog li ko los mas, yog hais tias cov neeg phem ntawm no tsis txhob siab phem li no rau kuv, ces kuv twb nce mus txog saud ua ntej lawv lawm. Lub sij hawm ntawd mob mob Lij Thaiv ko taw, ces nkawd ob leeg thiaj li txawm zaum sib tham nyob rau qhov chaw ntawd tib pliag zog. Ces Lij Xob nws mam li ua tiag ua tiag nce tuaj mus txog ntua rau ntawd thiab. Thaum Lij Xob pom Lij Thaiv thiab Lij Kuab nkawd zaum nyob rau puag tod, ces Lij Xob thiaj li txawm khiav sawv los mus txog ntua rau ntawm nkawd. Lij Xob thiaj li txawm nug hais tias, Tij laug Lij Thaiv, yog ua li cas rau koj sab ko taw lawm? Lij Thaiv thiaj li txawm teb hais tias, Kuv raug mob me ntsis lawm xwb, tsis txhob txhawj xeeb txog kuv. Thaum no ces lub sij hawm twb tag lawm, ces lawv twb muab cov hlua uas rauv puag saum hauv tsua saud los rub nce tawm tag mus rau sab puag saum ub lawm, twb tsis muaj chaw nce mus rau puag saum tus chij li lawm no. Thaum zoo li no lawm ces Lij Kuab nws thiaj li txawm tawm tuaj mus ntsia ntsia rau puag tom ib kis tsua. txawm muaj ib lub pob tsuas uas sawv ntseg ntsoog rau ib sab ua ib kis li ntawd rau puag saum ub. Ces mus txog ntua rau puag saum ub lawv txawm khi tau ib txoj hlua hlau tuaj mus cob nkaus rau sab tsua sab puag tim no. Yog li lub sij hawm ntawd cia Lij thaiv nws mob mob nws sab ko taw, ces nws thiaj li txawm tsis nce mus lawm. Kuj tseem muaj coob leej ntau tus cov tub kawm uas lawv nce tuaj txog rau qib ntawd thiab, tiam sis mas nce tsis tau mus rau qib ob sab puag saum ub lawm. Thaum no Lij Kuab thiab Lij Xob nkawd thiaj li txawm muab nkawd ob lub nraub qaum los mus sib puab, ces nkawd ob sab tes los mus sib khawm sib tuav kom khov kho. Yog li ntawd nkawd thiaj li siv nkawd ob sab ko taw, ib tug tsuj sab tim no ho ib tug tsuj rau sab tid. Nkawd thiaj li txawm tsuj li ntawd nce li ntawd mus rau puag saum hauv tsua lawm. Muaj tej lub sij hawm ua rau nkawd nplees taw ces nkawd ob leeg twb yuav luag poob, nrov vij vooj vij vooj rov qab swb zawg los rau hauv qab no ntse nkaus lawm thiab. Maj mam nce li ntawd ua tiag ua tiag nce thaum kawg, ces nkawd ob leeg txawm nce mus txog ntua rau puag saum txoj hlua hlau. Nkawd mam li xeem mus txais tau txoj hlua hlau thiab dai txoj hlua hlau ntawd los mus txog ntua rau puag tim tus chij, ua rau nkawd ob leeg mas zoo siab tshaj plaws thiab poob plig tag li. Los kuj zoo siab hais tias nkawd ob leeg kuj los mus txog lawm thiab. Lub sij hawm ntawd xwb ces cov thawj coj uas saib xyuas txoj kev sib tw ntawm cov tub kawm tuaj tshiab ntawd no thiaj li txawm hais kiag hais tias, cuaj tus tub kawm uas los txog ua ntej rau puag tim tus chij no, ncav lub sij hawm, ces peb yuav txais nej los ua peb cov tub kawm nyob rau hauv tsev kawm tuam ceeb lawm ntag. Ho nyob li ntawm qee tug ces twb yuav luag tau lawm thiab, tiam sis mas qeeb zog lawm. Txawm li ntawd los tsis txhob tu siab, cia mam tos dua nyob rau lwm xyoo lawm xwb. Cov xib fwb ntawm no ces lawv twb raug ntiav nyiaj lawm, lawv thiaj li txhob txwm tsis pab Lij Kuab lawv pab neeg txom nyem tuaj pem toj siab tuaj li no, vim hais tias lawv tsis muaj nyiaj coj los mus xiab cov xib fwb ntawd es lawv thiaj li tsis pab. Thaum no Lij Kuab thiab Lij Xob nkawd mas twb zoo zoo siab hais tias ntshe nkawd yuav tau kawm thiab no, tiam sis thaum no nrhe li ntawd xwb ces twb ua rau nkawd poob siab thiab mob siab heev li, tag nrho txoj kev cia siab lawm. Lub zog ntaug nphaws tuaj lauj, ua li cas wb twb peem ciaj peem tuag los txog kiag rau puag saum no lawm thiab los? Ua li cas thaum kawg tseem zoo li no lawm thiab? Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb txawm hnov nrheev ib lub suab laus qawv, txawm hais kiag hais tias, cia kuv mam li txais neb ua kuv ob tug tub kawm, neb cia li sawv los tau lawm. Thaum no tus tuam thawj saib xyuas txoj kev sib tw ntawm no thiaj li txawm hais kiag hais tias, thov hawm koj xib fwb Paj Koob, nyob li ob tug neeg ntawm no nkawd twb xeem tsis tau thiab nkawd los qeeb dhau li lawm, yog li no peb thiaj li tsis txais nkawd xwb. Xib fwb Paj Koob nws thiaj li txawm teb ntua hais tias, yeej yog lawm, nkawd yeej tuaj tsis ncav tiag, tiam sis kuv li tub kawm los tseem tsis tau txaus thiab. Ib qho ntxiv los txoj hau kev uas yuav tuaj txog rau puag saum no, nws yeej tsis yog ib qho yooj yim kiag li. Los nkawd kuj mus peev xwm tuaj txog lawm thiab, ces cia kuv txais nkawd ua kuv li tub kawm thiab muab sij hawm rau nkawd ib zaug. Thaum no tus thawj saib xyuas txoj kev sib tw ntawm no thiaj li txawm teb hais tias, yog hais tias koj ua xib fwb loj koj hais li ntawm ko los cia ua li koj hais. Thaum no nws thiaj li txawm hais kiag mus rau Lij Kuab thiab Lij Xob nkawd hais tias, neb tseem yuav zaum dab tsi rau tom ko? Tam sim no xib fwb Paj Koob twb txais neb ua nws li tub kawm lawm, kav tsij sawv los rau tom no tam sim no ntag. Lub sij hawm hnov nrhe li no xwb mas ua rau Lij Kuab nkawd mas zoo siab tshaj plaws li. Nkawd thiaj li txawm sawv ceev ceev thiab khiav sa las los mus sawv nyob rau puag tom cov tub kawm no lawm. Txij li thaum ntawd los ces nkawd ob leeg thiaj li tau los mus nrog xib fwb Paj Koob nyob, thiab raug zoo heev nrog rau xib fwb Paj Koob. Tsis yog tias muaj lawv peb leeg xwb thiaj li tau nyob ua ke rau puag tom xib fwb Paj Koob lub tsev uas nyob rau puag tom ntug zoov. Yog ib thaj chaw uas xis nyob thiaj kaj siab heev li. Nyob rau sab puag pem hauv ntej sab hnub poob ces txawm yog ib tug dej tsawg tsag ntws ntshiab si puag saum hauv tsua los mus. Ho nyob rau ib cheeb tsam ntawd ces muaj pob zeb pob tsuas dawb pwb paug dub nciab nciab rau qhov ub qhov no, txawm ua tau ib lub tiaj ntsag yog ib lub tiaj hav xyoob hav ntoo zoo zoo nkauj tshaj plaws li. Yog li lub sij hawm ntawd mas hnov suab kab suab noog quaj zom pes zaws, kho siab zim cua tuaj fiv ntws nplawm ntxiag xwb. Lub sij hawm thaum tsaus ntuj ntsia tuaj mus rau ntawm tus dej tsawg tsag ob sab tsua ntawd, pom lub hli tuaj ntsa lug rau puag saum ntuj thiab nrog rau cov hnub qub zoo nkauj tshaj plaws li. Nyob rau txhua txhua hmo, ces Lij Kuab thiab Lij Xob nkawd nyiam tawm tuaj mus zaum rau puag tom ib lub pob zeb loj loj dub nciab. Nkawd ntsia tuaj mus rau puag saum lub ntuj ntawm tus dej tsawg tsag, mas pom lub hli ntsa lug, hnub qub ces ntsais tsia xwb, zoo nkauj tshaj plaws thiab kho siab zim. Lub neej tshiab ntawm Lij Kuab kuj tau tshwm sim dua ib zaug. Xib fwb Paj Koob kuj tau cia Lij Kuab thiab Lij Xob nkawd xyaum thiab kawm ib hom txuj ci kom nkawd ob lub zog loj thiab khov. Xib fwb Paj Koob kuj tau hais rau nkawd ob leeg hais tias, txoj kev uas yuav xyaum txuj xyaum ci mas nws yeej tsis yooj yim kiag li, yuav tsum tau siv sij hawm kom ntev mas thiaj li yuav kawm tau thiab xyaum tau cov txuj ci tes taw ntawm no. Tiam sis kuj tseem muaj txoj hauv kev yuav ua kom yus tus kheej kawm tau sai tshaj plaws. Ntawd ces txawm yog yuav tsum tau noj cov tshuaj txhaum los mus tswj yus tus kheej ua ntej yus thiaj li yuav kawm tau. Tiam sis hom tshuaj ntawm no mas nws yog ib hom tshuaj uas nrhiav nyuaj tshaj plaws li, thiab ib lub hlis twg mas tsob tshuaj ntawm no tsuas txi tau ib lub txiv xwb. Yog hais tias yuav siv kawm tau cov tshuaj ntawm no los mus sib tos, mas nws yeej tsis yooj yim kiag. Tag nrho cov tshuaj uas hais los ntawm no nws muaj cuaj hom tshuaj, lawv hu ua tshuaj txhaum txuj ci. Yuav tsum tau siv hom tshuaj ntawm no cuaj lub txiv uas yog cuaj hom tshuaj ntawm no coj los mus sib xyaw sib tov thiab sib tsoo ua moov. Tom qab ntawd mam li muab cov moov ntawm no coj los mus zom ua ib lub noob tshuaj. Tom qab uas koj noj lub noob tshuaj ntawm no tag lawm, yuav ua rau koj lub cev muaj zog, thiab yuav ua rau koj kawm txuj kawm ci tau sai heev li thiab. Neb ob leeg yuav tsum nco ntsoov tej xib fwb tau hais tseg ntawm no. Xib fwb Paj Koob hais li ntawd tag rau nkawd ob leeg, ces nkawd ob leeg thiaj li txawm teb rau xib fwb Paj Koob hais tias, Ua li ntawd os xib fwb. Tom qab ntawd xib fwb Paj Koob thiaj li txawm muab tau ob tsob tshuaj los mus rau nkawd, thiab hais rau nkawd hais tias kom nkawd cia li coj ob tsob tshuaj ntawm no coj mus cog rau puag tom xib fwb Paj Koob lub vaj tshuaj. Thaum nkawd txais ob tsob tshuaj ntawd mus lawm, xib fwb Paj Koob kuj txawm qhia ntxiv rau nkawd ob leeg hais tias, nyob rau hauv lub ntiaj teb no mas tseem muaj ib hom tshuaj uas tshaj li tshaj plaws li thiab, yog ib hom tshuaj uas zoo heev li. Tiam sis hom tshuaj ntawm no mas nws siv sij hawm ntev heev, 100 lub xyoo twg mas nws nyuam qhuav txi ib zaug xwb. Yog hais tias leej twg tau noj lub txiv ntawm no mus rau hauv nws lub nrog cev lawm, yuav ua rau tus ntawd muaj txuj muaj ci siab heev li thiab, ua rau tus tib neeg ntawd tsis txawj laus thiab tsis txawj tuag. Xib fwb Paj Koob tau qhia ntau yam ntau tsav rau nkawd ob leeg tau paub. Tsis tas li xwb, xib fwb Paj Koob kuj tseem tau qhia txuj qhia ci, qhia txog txoj kev siv tshuaj, qhia txog txoj kev cawm tib neeg rau nkawd tib si. Tsis hais yuav yog kev kho mob kho nkeeg, yuav yog txoj kev hlub, txoj kev hais lus zoo, txoj kev cog kev phooj ywg rau lwm tus, los xib fwb Paj Koob yeej qhia rau nkawd tib si li. Nyob rau txhua txhua hnub ces nkawd ob leeg thiaj li tau nyeem ntawv thiab sib pab mus ywg dej rau cov tshuaj ntawd kom loj hlob. Thiab tsis tas li xwb los xib fwb Paj Koob kuj cia Lij Kuab ua tus los mus saib xyuas lub vaj tshuaj ntawm no lawm thiab. Nyob los muaj ib hmos ces Lij Kuab txawm kub kub taub hau, nws pw rau saum chaw thiab sawv tsis tau li lawm. Lub sij hawm ntawd ces Lij Xob thiaj li txawm nqa tau ib co tshuaj thiab los txog rau ntawm Lij Kuab. Lij Xob thiaj li txawm hais rau Lij Kuab hais tias, Tij laug Lij Kuab, koj puas ua li cas? Haus khob tshuaj ntawm no rau es koj thiaj li yuav zoo. Lij Kuab thiaj li txawm txais khob tshuaj ntawd los mus haus tag, Lij Xob nws kuj txawm hais ntxiv rov qab hais tias, Xib fwb Paj Koob nws ua zoo heev pub rau wb. Txhua txhua lub sij hawm thaum wb muaj mob ces xib fwb Paj Koob yeej mus nrhiav tshuaj coj los mus cawm wb tus kheej. Nws yog ib tug uas muaj txiaj ntsig tshaj plaws rau wb li tij laug Lij Kuab. Lij Kuab thiaj li txawm teb rau Lij Xob hais tias, Yog kawg los mas me kwv Lij Xob, xib fwb Paj Koob yeej yog ib tug neeg zoo tshaj plaws rau wb thiab muaj txiaj ntsig heev li. Txij li thaum ntawd los mus ces nkawd ob leeg thiaj li tau rau rau siab kawm txuj kawm ci. Txhua txhua lub sij hawm thaum uas nkawd ob leeg zaum xab mas thib, mas Lij Kuab yeej pom tej yam txuj ci txawv txawv thiab muaj muaj hwj chim tshaj plaws nyob rau hauv nws lub nrog cev, ua rau Lij Kuab cia li ceeb tej nws plhaw, ua rau nws cia li tsim ruj rheev qhib plho qhov muag los. Tej lub sij hawm uas muaj neeg mob tuaj cuag xib fwb Paj Koob, lossis yog mus kho mob nyob rau qhov twg, los nkawd ob leeg yeej tau nrog xib fwb Paj Koob mus tib si li thiab. Nkawd ob leeg thiaj li tau kawm txog txheej tej kho mob los ntawm xib fwb Paj Koob. Nyob los muaj ib hmos ces txawm muaj ib tug neeg mob, nws txawm tuaj txog rau ntawm xib fwb Paj Koob tsev. Nws sab ko taw dam lawm, ua rau ntshav ces liab pes vog. Thaum no mas ib qho txaus rhiab thiab txaus ntshai tshaj plaws li. Xib fwb Paj Koob nws thiaj li txawm tau hais rau Lij Kuab thiab Lij Xob nkawd hais tias, Tsuag tsuag, neb cia li mus nqa tshuaj los rau kuv tam sim no, thiab ua raws nraim li qhov kuv tau qhia rau neb. Thaum no Lij Kuab thiaj li txawm mus nqa kiag tau ib co tshuaj los mus txog ntua rau ntawd. Lij Kuab thiaj li txawm muab cov tshuaj ntawd thiab txoj phuam coj los mus qhwv kiag rau tus kwv tij ntawd sab ko taw. Xib fwb Paj Koob nws thiaj li txawm qhia ntxiv hais tias, Khi kom khov tiam sis txhob zawm heev heev, kom haum xwb, thiaj li yuav ua rau sab ko taw ntawm ko nws zoo sai, thiab thiaj li ua rau sab ko taw tsis mob. Tom qab thaum Lij Kuab nws tau ua raws nraim li thaum uas nws tus xib fwb tau qhia rau nws ntawd tag nrho, ces tib pliag zoj ntawd xwb thiaj li mam ua rau tus kwv tij ntawd mloog tau zog. Thaum no ces nws txiv thiaj li txawm hais rau xib fwb Paj Koob hais tias, Xib fwb Paj Koob, ua koj tsaug ntau nawb. Hais tag nrho li ntawd xwb ces nkawd ob leeg thiaj li txawm mus lawm. Thaum nkawd mus dhau plaws xwb, ces nkawd tus xib fwb nws thiaj li txawm noog noog nrov qhuj qhem tam sim ntawd ntag, ua rau nkawd tus xib fwb cia li los mus zaum ntua rau ntawm nws lub rooj uas nws ib txwm zaum. Thaum no ua rau Lij Kuab thiab Lij Xob nkawd thiaj li txawm khiav sa lam los mus txog ntua rau ntawm nkawd tus xib fwb, thiab nkawd thiaj li txawm hais tias, Xib fwb, yog ua li cas rau koj lawm? Xib fwb Paj Koob thiaj li txawm muab nws sab tes los mus thaiv nkaus nkawd ob leeg thiab hais rau nkawd hais tias, Tsis txhob los tom no. Tag kis sawv ntxov neb kav tsij mus rau puag saum roob, mus nrhiav kom tau cov tshuaj 100 xyoo uas kuv tau qhia rau neb ntawd los mus tshauv rau kuv haus mas thiaj li yuav zoo xwb. Yog li nyob rau tag kis ntawd thaum sawv ntxov tseeb, ces Lij Kuab thiab Lij Xob nkawd ib me kwv tij ntawm no thiaj li txawm ua ke li ntawd mus rau puag saum roob lawm. Nyob rau puag saum roob mas ntxhab los ntxhab, ho tob los tob, nplua li nplua xwb. Thaum nkawd ob leeg mus txog ntua rau puag saum roob tsua, ces nkawd mam li dai hlua los mus dhia cov tshuaj ntawm no nyob rau puag hauv ib nta tsua xwb. Vim xib fwb Paj Koob yeej qhia rau Lij Kuab thiab Lij Xob nkawd lawm hais tias, cov tshuaj 100 xyoo ntawm no mas yuav tsum yog nyob rau puag saum tej nta tsua siab siab, tej qhov chaw txias txias, tej kis pob zeb xwb, mas nws thiaj li tuaj tau. Ho tsis li ntawd mas yeej tsis muaj ib qhov chaw twg uas yog nws yuav nyiam nyob kiag li. Ces thaum nkawd tuaj mus li ntawd ces nkawd kuj nqa tau ib txoj hlua thiab. Yog li lub sij hawm thaum nkawd mus txog ntua rau puag saum hauv tsua lawm, ces nkawd mam li muab lub qab hlua los mus khi rau puag saum ib tsob ntoo. Lub sij hawm ntawd Lij Kuab thiaj li txawm tau dai txoj hlua ntawd nqis mus de tshuaj nyob rau puag hauv ib nta tsua lawm. Ho nyob li ntawm Lij Xob ces Lij Xob thiaj li txawm tau nyob rau puag saum hauv tsua saud tos. Ua li cas tib pliag zoj thaum Lij Kuab nqis los mus txog ntua rau puag hauv ib nta tsua xwb, nws tseem tab tom mus de de tau cov tshuaj ntawd coj los mus ntsaws rau hauv nws lub hnab. Lij Kuab tsis ua zoo saib nws txawm nplees taw, ua rau Lij Kuab cia li kis lua mus rau puag hauv, tiam sis zoo qhov hais tias txoj hlua ntawd ntev ntev rau puag hauv ub. Ces thaum Lij Kuab sab tes plam plhuav puag sab saum no nws poob thav mus rau puag hauv, Lij Kuab thiaj li mam rov qab nthos nkaus tau lub qab hlua, ces Lij Kuab thiaj li tsis poob mus rau puag hauv qab tsua xwb. Lub sij hawm ntawd mas ua rau Lij Xob nyob rau sab puag saum ub, nws thiaj li txawm hu hais tias, Tij laug, koj puas ua li cas? Lij Kuab thiaj li txawm teb puag hauv qab tsua tuaj hais tias, Kuv tsis ua li cas kwv Lij Xob, tsis txhob txhawj. Thaum ntawd Lij Xob txawm nyob twj ywm rau puag sab saum no tos tos. Tib pliag zoj ntawd Lij Kuab nws txawm mus de de tau tshuaj puv nws lub hnab lawm. Thaum no Lij Kuab thiaj li txawm mloog mloog ua cas ho tsis hnov Lij Xob nws qw puag saum hauv tsua tuaj li lawm, es yog nws mus rau qhov twg lawm ne? Thaum Lij Kuab twb tau tshuaj puv hauv lub hnab lawm ces Lij Kuab thiaj li mam nce puag hauv ib nta tsua los mus rau puag saum hauv tsua no. Thaum Lij Kuab nce los mus txog ntua rau sab puag saum hauv tsua no, ntsia kiag tuaj rau puag tom ntej, ces txawm muaj ib pab neeg phem muaj li tsib leeg ntawd. Lawv twb muab Lij Xob ntes tau, muab ob tug tuav rawv Lij Xob ob sab npab, ho cev loo nkawd ob sab tes los mus nias Lij Xob lub xub pwg rau hauv. Lij Xob ces nyo ntshis mus rau hauv av lawm xwb. Lub sij hawm ntawd Lij Xob thiaj li txawm hais rau Lij Kuab hais tias, Tij laug Lij Kuab, kuv twb yuav qhia koj no tiam sis thaum no xwb ces twb muaj ib tug tib nrig tuaj mus rau Lij Xob sab plhu uas nws fee hlo rau sab tod. Nws thiaj li txawm hais kiag rau Lij Xob hais tias, Ua li cas koj lub qhov ncauj ntawm no yuav heev ua luaj li, yuav tsis cia kuv hais ib lo lus kiag li? Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb, ces Lij Kuab thiaj li txawm hais kiag rau pab neeg phem ntawm no hais tias, Nej cov ntawm nej tsis cog txiv neej yawg los cas? Nej khav tias nej coob, es nej yuav ua li cas los tau no los? Nej cia li tso kuv tus kwv tam sim no. Lub sij hawm ntawd tus thawj ntawm cov neeg phem ntawd thiaj li txawm ncaj qha los mus rau puag tom ntej zog, los mus ti zog rau puag tom Lij Kuab, ces nws thiaj li txawm hais kiag rau Lij Kuab hais tias, Koj xav hais tias neb yog leej twg no, es peb cov ntawm no yuav ntshai neb thiab yuav mloog neb hais? Qhov zoo tshaj plaws, yog hais tias neb muaj nyiaj los cia li muab nyiaj, neb muaj dab tsi los cia li muab rau peb lawm xwb, peb thiaj li yuav tseg neb txoj sia. Lij Kuab thiaj li txawm teb ntua hais tias, Nyiaj kub wb tsis muaj, yog hais tias nej yog txiv neej yawg tiag, nej yuav tsum nkag los ib leeg zuj zus xwb. Tus thawj ntawm cov neeg phem ntawd thiaj li txawm nkag hnav los rau tom Lij Kuab, nws thiaj li txawm hais rau Lij Kuab hais tias, Tau kawg, yog li ntawd koj thiab kuv wb yuav tsum tau los sib sim seb leej twg thiaj li yuav yog txiv neej yawg tiag. Thaum no Lij Kuab thiaj li txawm ya loo sab puag tom no tib nrig nws lub nrig mus rau tus neeg phem ntawd. Tiam sis mas tus neeg phem ntawd zam dhau plaws xwb, ua rau Lij Kuab nrov vij voog rau puag tod. Tos nco xwb ces tus neeg phem ntawd twb ya loo sab puag tom no tuaj tuav tib teg rau Lij Kuab hauv siab, ua nws pov rhees rau puag tod ncho pa lug. Tus neeg phem ntawd thiaj li txawm los mus ncaws ob peb teg siv siv zog rau Lij Kuab, thiab tsuj kiag Lij Kuab lub hauv siab rau hauv av ua rau Lij Kuab ntuav ntshav qhi. Tab tom hais tias lub sij hawm ntawd ces Lij Kuab rab ntab los kuj poob nyob tsis deb rau ntawd thiab. Lij Kuab thiaj li txawm cev loo nws sab tes los mus thau kiag tau nws rab ntab, tib ntag tuaj mus rau tus neeg phem ntawd. Ces tus neeg phem ntawd thiaj li tib zam dhau plaws thaub qab ncho rau puag tom ntej zog xwb. Lij Kuab thiaj li mam sawv tsees tau los tib plhaw thiab rho nws rab ntaj tsuav sab puag tom no mus. Thaum ntawd tus neeg phem thiaj li txawm tib zam dhau plaws thiab tib plhaw tuaj ncaws tib teg rau Lij Kuab tsab ntag ntawm nws sab tes ua nws ya plaws nrov nrheeb rau puag pem kev. Thaum no nws thiaj li plhaw tod tuaj mus tsuj tib teg rau Lij Kuab hauv siab, ua nws Lij Kuab nrov poog rau hauv av. Tus neeg phem ntawd no thiaj li txawm nthos nkaus Lij Kuab sab tes ntswj kiag rau tom nraub qaum, thiab muab nws lub hauv caug los mus nias kiag rau hauv Lij Kuab lub xwb qwb. Nws thiaj li txawm hais rau Lij Kuab hais tias, Koj sab tes ntawm no xav dam kawg nkaus li lawm puas yog? Nws tseem tab tom siv siv zog thiab yuav muab Lij Kuab sab tes dam no, txawm hnov dheev ib lub suab hais lus hais tias, Toj Tsoj. Lawv sawv daws mam li tig ntsia dheev ua ciav tus tod ces txawm yog Lij Thaiv xwb. Txawm pom Lij Thaiv nqa rawv ib rab ntaj thiab tuaj mus txog ntua rau tod. Tus thawj ntawm cov neeg phem ntawm no thiaj li tso plhuav Lij Kuab, nws thiaj li txawm sawv tsees thiab los mus txog ntua rau ntawm uas Lij Thaiv hauv ntej. Nws thiaj li txawm hais kiag rau Lij Thaiv hais tias, Koj tus ntawm ko yog leej twg? Ua li cas koj tseem los cuam tshuam peb txoj hauj lwm thiab? Lij Thaiv thiaj li txawm teb hais tias, Saib ntxiv li kuv yuav tau qhuab qhia rau cov me nyuam yaus tsis paub qab hau li ntawm nej lawm thiab los. Tus thawj ntawd thiaj li txawm luag luag thiab teb hais tias, Koj puas paub hais tias peb pab ntawd no yog leej twg? Koj tseem tuaj thab raug peb pab tsov dub ntawm no lawm thiab, koj yuav khiav tsis dim kiag li ntag. Lawv sawv daws thiaj li txawm nkag nav los mus vij vog tag nrho Lij Thaiv. Lij Thaiv thiaj li txawm teb rau lawv sawv daws hais tias, Nej plaub tsib nyuag leej zoo li no xwb, yeej tsis txaus kuv ntaus kiag li. Tus thawj ntawd thiaj li txawm nthe nqho hais tias, Tsis thais dab tsi ntau lawm, cia li tua. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb txawm muaj kiag ib tug ya loo sab puag tod tuaj, tib ntag nws rab ntaj tuaj rau Lij Thaiv. Lij Thaiv kuj yog hais tias nrawm kawg nkaus li, tos nco xwb ces Lij Thaiv twb ya loo tuaj mus tuav tib teg ua rau tus ntawd ya loo rau puag tom ub, ua rau nws rab ntaj ces cia li dhia rhees tam sim ntawd. Lij Thaiv thiaj li txawm ya loo sab puag tom no mus ncaws ob peb teg ua rau ob tug ntawd pov rhees rau ob sab. Muaj ib tug thiaj li txawm nqa hlo ib tug muv ntse ntse, ya loo sab puag tod nkaug tib teg tuaj mus rau Lij Thaiv. Lij Thaiv thiaj li txawm tib plhaw zam dhau plaws rho hlo nws rab ntaj tsuav tib teg rau tus ntawd nraub qaum ua nws pov rhees rau puag tod, xa ua rau av mas ncho pa lug xwb. Thaum tus thawj ntawm cov neeg phem ntawd no ntsia zoj tsis tau lawm, ua li cas nws cov tub teg tub taw yuav pov rhees rau ib sab ob ncig li ntawd, ncho pa lug lawm xwb mas ua rau nws npau taws tshaj plaws li. Nws thiaj li txawm thau kiag tau nws rab ntaj nrov seeb hauv nab tawm plaws los yog ib rab ntaj uas luaj nkaus li plaub nti, ntev nkaus li txhais npab no thiab ntag. Ya loo sab puag tod tuaj thiab tsuav muaj ceem li muaj ceem. Lij Thaiv thiaj li txawm rho hlo nws rab ntaj los mus cug nkaus, nkawd thiaj li txawm sib tsuav ob peb teg muaj muaj ceem, nrov nrhib nrheeb ua txim tawg liab pes vog. Tus thawj ntawm cov neeg phem ntawd thiaj li tshuav nws rab ntaj tuaj tib teg rau Lis Thaiv. Lis Thaiv thiaj li txawm muab nws rab ntaj los mus cug nkaus ua nws swb zawg nrov zawg rau sab puag tom ub. Thaum no tus thawj ntawm cov neeg phem ntawd thiaj li txawm luag luag thiab hais rau Lis Thaiv hais tias, Zoo li cas xwb, koj twb pom kuv cov txuj ci ntaj lawm los pom, ua li puas raug koj siab thiab? Lis Thaiv thiaj li txawm luag luag, nws thiaj li txawm nkag nas, khiav ceev li ceev sab puag tom nrov fij fwj tuaj xwb, tos nco xwb twb tuaj txog ntua rau ntawm tus neeg phem ntawm no lawm. Nkawd thiaj li txawm sib dawj sib ntaus ob peb teg muaj muaj ceem li ntawd. Tus thawj ntawd nyuam qhuav tsa hlo nws rab ntaj xwb ces Lis Thaiv twb los mus txog ntua rau hauv nws xub ntiag, twb tib tswm nws lub hauv siab ua nws pov rhees rau puag tod. Lis Thaiv twb rho hlo ntaj los mus tsuav tib teg rau nws sab npab, ua nws hlais kiag to ntshua ib kab liab ploog luaj nkaus li ib nti no ua nws ntshav txias txev, ntws si tawm plaws los, ua rau tus neeg phem ntawd rab ntaj cia li dhia rhees. Lis Thaiv thiaj li txawm tib plhaw khiav ntswj lees los mus ncaws tib teg rau tus thawj ntawm cov neeg phem no sab plhu, ua nws kiv lua poob nrov poog rau puag tod plauv tshauv mas tsis nqug xwb, ua rau nws ces ntuav ntshav qhi twb sawv tsis tau li lawm. Thaum no nws cov tub qhe ntawd thiaj li txawm khiav los mus txog ntua rau ntawd, lawv thiaj li txawm mus tsa kiag tau lawv tus thawj coj, hais tias, Thawj coj, koj puas ua li cas? Lub sij hawm ntawd tus neeg phem ntawd thiaj li txawm peem peem sawv tau los, lawv ntshai ces lawv thiaj li txawm khiav mus tag lawm. Thaum no Lij Kuab thiab Lij Txob nkawd thiaj li mam khiav sa lam los mus txog ntua rau ntawm Lis Thaiv. Ces nkawd mam li hais rau Lis Thaiv hais tias, Tij laug, tau ob lub hlis los no koj tshaj lij tshaj qhov qub lawm, koj nyob li cas lawm xwb? Ua li koj twb kawm tiav lawm los? Thaum no Lis Thaiv thiaj li txawm hais rau Lij Txob thiab Lij Kuab nkawd hais tias, Tam sim no ces kuv twb yog tus thawj uas nyob rau hauv lub vaj loog tuam ceeb lawm thiab. Neb ob tug ntawm neb na, kav tsij rau siab mus kawm ntxiv, tsis li ntawd neb yuav raug cov neeg phem ntawm no saib tsis taus neb tas mus li nawb. Hais tag nrho li ntawd xwb ces nkawd thiaj li txawm nug hais tias, Tij laug, es koj ne, koj yuav mus qhov twg txuas ntxiv? Nws thiaj li txawm tsa hlo nws sab tes, Lij Thaiv thiaj li txawm hais rau Lij Kuab thiab Lij Xob nkawd hais tias, Neb tsis txhob quav ntsej txog kuv, kuv yuav mus qhov twg los xij peem ntawm kuv xwb. Lub sij hawm ntawd Lij Thaiv nyuam qhuav mus li ob peb ruam rau puag tom hauv ntej xwb, ces txawm zoo li nws sab heev, nws thiaj li txawm txhos caug ntua rau hauv av thiab pw kiag ntxeev tiaj. Lub sij hawm ntawd Lij Kuab pom dheev ces Lij Kuab thiaj li txawm khiav sa lam los mus txog ntua rau puag tom Lij Thaiv. Tij laug Lij Thaiv, yog ua li cas rau koj lawm? Thaum no Lij Thaiv thiaj li txawm ua tiag ua tiag sawv los tau. Lij Thaiv thiaj li txawm hais rau Lij Kuab hais tias, Tsuag tsuag, koj cia li cev tes mus rau hauv kuv plab tsho thiab muab cov tshuaj hauv ko los rau kuv noj tam sim no. Lij Kuab thiaj li txawm cev kiag tes mus rau hauv Lij Thaiv plab tsho thau tau kiag los, ces txawm yog ib thauv tshuaj muab cev kiag mus rau Lij Thaiv. Lij Thaiv thiaj li txawm ua tiag sawv los mus zaum tau. Lij Thaiv txawm qhib thiab muab ib lub tshuaj coj los mus noj tag, mam li ua rau Lij Thaiv tus kheej nyob tus thiab nws mam li muaj zog. Lub sij hawm ntawd ces nkawd thiaj li txawm hais rau Lij Thaiv hais tias, Tij laug, hom tshuaj ntawm no nws yuav tsis zoo noj ntau. Yog hais tias koj noj ntau lawm yuav ua rau koj tus kheej muaj zog tam sim ntawd xwb, tiam sis mas dhau ntawd lawm yuav ua rau nws tsim txom koj tus kheej heev li. Yog li no koj yuav tsum tau rau siab xyaum thiab kawm kom tau cov txuj ci los mus tswj tus mob thiab tswj tus tshuaj ntawm no, mas thiaj li yuav tsis ua rau koj lub cev no raug mob zoo ib yam li no lawm. Lij Thaiv thiaj li txawm npau taws vog, nws thiaj li txawm rho hlo ntaj los mus twb nkaus rau nkawd caj dab, thiab hais kiag rau Lij Kuab thiab Lij Xob nkawd hais tias, Neb ob tug ntsej muag ntawm neb, neb tsis yeem yuav qhia qhov teeb meem ntawm no rau leej twg ib tug twg paub kiag li nawb. Yog hais tias neb tseem qhia rau leej twg paub thiab, kuv yuav muab neb ob lub caj dab ntawm no txiav pov tseg ua ntej ntag. Thaum uas Lij Thaiv hais li ntawd tag thiab yeej tsis mloog nkawd hais li, ces Lij Thaiv txawm taug kev mus lawm. Nkawd thiaj li txawm hais tias, Tij laug, koj mus qhov twg qhia rau wb paub thiab, wb thiaj li paub yuav tuaj nrhiav koj. Txawm nkawd yuav hais li ntawd rau Lij Thaiv los Lij Thaiv yeej tsis teb rau Lij Kuab thiab Lij Xob nkawd kiag li. Lij Thaiv txawm cia li nqa nws rab ntaj thiab mus tib tug li ntawd mus ploj ntais lawm xwb. Ua rau Lij Kuab thiab Lij Xob nkawd kuj tsis pom qab yuav ua li cas, ces nkawd ob leeg thiaj li tau nqa cov tshuaj uas nkawd mus nrhiav tau ntawd rov qab los mus rau puag nram nkawd tus xib fwb lawm xwb. Thaum nkawd rov qab los mus txog ces nkawd tus xib fwb nws txawm noo noo thiab nws thiaj li txawm hais rau nkawd hais tias, Lij Kuab thiab Lij Xob, neb tseem mus dab tsi lawm ua li cas neb ho yuav mus ntev ua luaj li thiab? Kuv kom neb mus nrhiav tshuaj rau kuv xwb, ua li cas neb yuav mus ib tav su li no? Thaum no Lij Kuab nkawd thiaj li mam qhia rau xib fwb hais tias, Thov txim xib fwb, twb yog hais tias thaum wb mus de tau tshuaj thiab wb mus txog rau puag pem roob, wb tau mus ntsib ib co neeg phem nyob rau puag pem, lawv siab phem, lawv tau los muab wb ntaus, ua rau wb raug mob sab heev li thiab, es wb thiaj li los qeeb me ntsis lawm xwb. Nkawd tus xib fwb thiaj li txawm hais rau nkawd hais tias, Yog hais tias lwm zaus neb mus no ces neb yuav tsum tau ua zoo saib nawb, thiab tsis tas li ntawd xwb los neb ob leeg ntawm ko yuav tsum tau rau siab xyaum neb tej txuj tej ci thiab, neb thiaj li yuav tiv thaiv tau neb tus kheej. Txawm hais tias neb yuav rov qab ntsib neeg phem los neb thiaj li yuav tiv thaiv tau, thiab neeg phem thiaj li yuav ua tsis tau li cas rau neb. Lub sij hawm ntawd Lij Kuab thiaj li txawm tau coj cov tshuaj ntawd coj los mus tsoo thiab tshaub. Tom qab uas nws tshaub tau lawm ces nws thiaj li mam nqa cov tshuaj ntawd coj los mus rau nws tus xib fwb haus tag. Thaum xib fwb Paj Koob haus tag, ces thiaj li mam ua rau xib fwb Paj Koob tus mob uas nws nqus nqub ntawd zoo tu qab. Twb nyob los txwm nkaus ib lub xyoo lawm, yog li lub sij hawm ntawd xib fwb Paj Koob thiaj li tau hu Lij Kuab thiab Lij Xob nkawd los mus ntsib. Thaum nkawd los mus txog thiab sawv nyob rau ntawm xib fwb Paj Koob hauv ntej, ces xib fwb Paj Koob thiaj li txawm tau hais rau nkawd ob leeg hais tias, Qhov uas hnub no xib fwb hu neb los rau ntawm no tsis muaj dab tsi, tiam sis neb twb tau kawm txuj kawm ci txwm nkaus li ib lub xyoos lawm. Yog li ntawd xib fwb yuav thov saib seb thiab yuav thov ntsuas seb neb cov txuj ci neb kawm tau tshaj li npaum li cas lawm. Me tub Lij Kuab, cev koj sab tes los ntawm no sob. Lij Kuab thiaj li txawm cev nws sab tes mus rau nws tus xib fwb. Thaum no Lij Kuab tus xib fwb thiaj li txawm nthos nkaus Lij Kuab sab tes coj los mus mloog. Thaum no Lij Kuab tus xib fwb qi qhov muag, nws txawm pom nyob rau hauv Lij Kuab lub nrog cev mas pom muaj ib co txuj ci hluav taws mas tshaj li tshaj plaws li, ua rau xib fwb ib ce ces nto fws lug xwb. Thaum no Lij Kuab thiaj li txawm hais rau nws tus xib fwb hais tias, Xib fwb, yog koj ua li cas lawm? Xib fwb thiaj li mam tso plhuav Lij Kuab sab tes. Tus xib fwb thiaj li txawm hais rau Lij Kuab hais tias, Me tub Lij Kuab, zoo kawg nkaus li lawm, koj kawm tau txuj ci zoo heev li, tsis dog dig kiag. Xib fwb thiaj li txawm tig los mus hais rau Lij Xob hais tias, Me tub Lij Xob, ua li cas koj twb nyob rau hauv no tau ntev heev li lawm, tiam sis mas koj ho kawm tsis tau ib qho dab tsi kiag li? Lij Xob thiaj li txawm teb rau nws tus xib fwb hais tias, Xib fwb, kuv thov txim, thov koj tsis txhob ntiab kuv mus, kuv mam li rau rau siab kawm kom kuv kawm tau cov txuj ci no kom zoo tshaj qhov qub. xib fwb Paj Koob thiaj li txawm xav ib pliag zog, ces xib fwb Paj Koob thiaj li txawm hais rau Lij Xob hais tias, Tsis ua li cas me tub Lij Xob, kuv yeej tsis tiab koj tawm mus. Tam sim no kuv tseem tshuav ib hom txuj ci uas nws phim rau koj heev li. Cia kuv mus li qhia hom txuj ci ntawd rau koj kawm. Thaum no ua rau Lij Xob zoo siab tshaj plaws li. Lij Xob thiaj li txawm tau teb rau xib fwb Paj Koob hais tias, Ua tsaug ntau na xib fwb. Hom txuj ci uas xib fwb Paj Koob yuav qhia rau Lij Xob ntawm no yog cov txuj ci siv cuag lub dag lub zog. Xib fwb Paj Koob tau qhia qhov txuj ci no rau Lij Xob kawm tag. Nyob rau txhua txhua hnub ces Lij Xob nws tau mus hais tej yav cav ntoo loj loj puag pem roob los mus rau puag nram no. Nws tau siv nws lub dag lub zog, siv nws lub peev xwm los mus kwv los mus hais cov cav ntoo ntawm no, vim nws yog ib tug neeg loj siab thiab ntug thiab phim rau hom txuj ci ntawm no kawg nkaus li. Lij Xob muaj peev xwm kwv hlo tej yav cav ntoo luaj nkaus li thoob liab rau puag saum nws xub pwg, thiab khiav tus yees los mus lawm xwb. Ho nyob li ntawm uas Lij Kuab ces Lij Kuab thiaj li rau rau siab los mus zaum xab mas thib, thiab siv nws cov txuj ci hauv nruab nrog, siv nws cov txuj ci khawv koob, txuj ci fwj fuaj. Lij Xob thiab Lij Kuab nkawd ob leeg kuj yog hais tias rau rau siab kawm txuj kawm ci, thiab kawm tau zoo heev li lawm. Peb lub xyoos dhau mus ua rau nkawd ob leeg kawm tau tag nrho cov txuj ci uas xib fwb Paj Koob tau qhia rau nkawd lawm. Txawm nyob los muaj ib hnub ntawd ces xib fwb Paj Koob txawm yuav tawm tuaj mus hauj lwm kev deb. Nws thiaj li txawm caij ib tug nees thiab zaum rau ntawm lub tsev nees. Thaum uas nws yuav ncaim mus ntawd ces nws thiaj li txawm tau hais rau Lij Xob thiab Lij Kuab nkawd hais tias, Me tub Lij Xob, tam sim no koj twb kawm tau koj cov txuj ci zoo heev li lawm. Ho nyob li ntawm me tub Lij Kuab, kuv twb ua tau koj cov tshuaj rau hauv tsev cia lawm. Koj kav tsij siv cov tshuaj ntawd los mus pab rau koj lub nrog ces, kawm kom tau cov txuj ci huj huaj uas nyob rau hauv phau ntawv txuj ci uas kuv tau muab rau koj ntawd. Nkawd thiaj li txawm teb rau nkawd tus xib fwb hais tias, Ua li ntawd xib fwb, ua koj tsaug ntau na, koj mus no ces ua zoo saib. Lub sij hawm ntawd nkawd tus xib fwb los kuj yog hais tias laus kawg nkaus li lawm thiab niaj hnub no nquj qhej lawm xwb. Nkawd tus xib fwb thiaj li txawm hais ntxiv rov qab rau nkawd ob leeg hais tias, Neb nyob no ces rau rau siab kawm tej txuj tej ci uas tau qhia rau neb ntawd, thiab kuv mus zaum no tej zaum kuv yuav mus ntev mas kuv mam li rov qab los. Thaum xib fwb Paj Koob hais tag li ntawd xwb ces xib fwb Paj Koob txawm mus lawm. Nyob li ntawd Lij Kuab thiab Lij Xob nkawd los kuj tau npog nkawd tus tij laug Lij Thaiv kawg nkaus li thiab. Vim nyob rau txhua txhua lub sij hawm ces nkawd tus tij laug Lij Thaiv yeej tau nyiag kev tuaj ntsib nkawd nyob rau ntawm qhov chaw nyob no, thiab tsis tas li ntawd xwb los nkawd kuj tau nyiag muab cov tshuaj ntawm no mus rau nkawd tus tij laug Lij Thaiv tau siv ib yam nkaus li thiab. Lub sij hawm thaum uas nkawd tus xib fwb Paj Koob tsis nyob lawm, ces Lij Thaiv thiaj li tau tuaj nrog nkawd nyob rau hauv nkawd tus xib fwb lub tsev. Nyob rau muaj ib hnub ntawd lawv thiaj li tau los mus sib sim txuj ci, seb lawv cov txuj ci tshaj lij npaum li cas tuaj lawm. Lawv peb leeg thiaj li tau los mus sib ntaus yam muaj ceem tshaj plaws li, yam sib nrawg nroos xwb yeej tsis muaj tus yeej tus swb. Tom qab ntawd lawv peb leeg thiaj li txawm los mus zaum ua ke sib tham. Lij Thaiv thiaj li txawm hais rau Lij Xob thiab Lij Kuab nkawd hais tias, Kuv tsis tau nrog neb sib ntaus sib sim rau ib zaug li, neb cov txuj ci los kuj tsis yog dog dig kiag, neb kuj yog hais tias tshaj lij lawm hov ntau tuaj thiab. Nkawd thiaj li txawm teb rau nkawd tus tij laug Lij Thaiv hais tias, Koj los ib yam nkaus li thiab tij laug, koj yeej tshaj lij tshaj plaws li lawm. Txij no mus rau yav tom ntej peb yog ib co neeg txawj txuj lawm, peb yuav ua dab tsi los peb yuav tsum tau xyuam xim thiab ua zoo saib. Tsis tas li ntawd xwb los peb nco qab ntsoov hais tias peb tuaj qhov twg tuaj, peb yuav tsum tau hlub cov neeg txom nyem. Lij Xob thiaj li txawm teb thiab hais rau Lij Thaiv hais tias, Koj txiv kuj muaj ib tug tub uas txawj xav kawg nkaus li thiab lawm yom. Thaum no Lij Thaiv thiaj li txawm hais rau Lij Xob hais tias, Tsis txhob hais txog kuv txiv, kuv txiv tsuas yog ib tug neeg quav cawv uas hais tsis tau li xwb. Vim hais tias lawv lub neej nyob rau puag pem toj siab txom txom nyem, tsis tas li ntawd xwb los Lij Thaiv txiv tseem yog ib tug quav quav cawv tag zog li thiab. Txawm hais tias muaj pes tsawg kis nyiaj los yeej coj mus yuav cawv coj los mus haus tag, yeej tsis muaj leej twg hais yuav yuav li. Yog koj tseem hais ntau thiab ces nws yeej khaws riam khaws phom caum koj tuag lawm xwb. Ua rau Lij Thaiv kuj yog hais tias tu tu siab kawg nkaus. Txoj kev uas Lij Thaiv tuaj zaum no kuj yog hais tias raug cov neeg phem lawv txim txom, lawv ntaus lawv ncaws, thiab lawv yeej saib tsis taus hlo li. Yog vim li no ua rau lawv peb tug ntawm no thiaj li rau rau siab kawm los mus txog ntua rau hnub no, thiaj li ua rau lawv sawv daws muaj txuj muaj ci tshaj lij ib yam nkaus. Lij Thaiv uas yog tus tij laug hlob thiaj li txawm hais rau Lij Kuab hais tias, Kwv Lij Kuab, yog ua li cas rau koj lawm es koj tsis nrog kwv Lij Xeeb wb tham kiag li, es koj tseem tab tom xav txog dab tsi thiab koj nyiam dab tsi xwb? Thaum Lij Thaiv nug li ntawd mus rau Lij Kuab ces Lij Kuab thiaj li txawm teb hais tias, Ob, thov txim tij laug, twb yog hais tias kuv tseem mloog neb tham es kuv thiaj li tsis tau teb neb xwb. Nyob li ntawm kuv txoj kev nyiam ces kuv nyiam nyeem ntawv, Qee lub sij hawm kuv kuj nyiam tawm tuaj mus ntsia tej roob tej hav kev zoo nkauj ntawm no thiab. Tiam sis ib qho uas tshwj xeeb tshaj qhov ntawd yog kuv nco txog kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv tus muam lawv xwb. Neb sim ntsia ntawm no mas, ntawm no ces txawm yog txoj hlua tes hnub ntawd uas kuv tus muam khiav khiav caum kuv thiab muab rau kuv hnub ntawd ntag. Lub sij hawm ntawd ces Lij Thaiv thiaj li txawm luag luag thiab Lij Thaiv thiaj li txawm hais rau Lij Kub hais tias, Os, nco tau los mas, hnub ntawd na, koj tus muam nws quaj hu koj hais tias, Tij laug, tos kuv na, tij laug, tos kuv na. Nkawd thiaj li txawm tso dag thiab luag luag li ntawd rau Lij Kuab. Thaum no Lij Kuab thiaj li txawm hais rau Lij Thaiv thiab Lij Xob nkawd hais tias, Yog los mas, vim hais tias neb ob tug ntawm neb twb tsis muaj ib tug muam uas siab zoo thiab siab dawb npaum nkaus li kuv tus muam ntawm no lawm, es neb thiaj li khib xwb puas yog? Lij Thaiv thiaj li txawm teb rau Lij Kuab hais tias, Tsis txhob maj chim mas kwv Lij Kuab, kuv tseem lam tso dag koj xwb na. Nyob rau ntawm kuv tus kheej no los kuv kuj tseem tshuav ib tug neeg uas kuv hlub thiab tseem ceeb tshaj plaws li thiab hos. Ntawd ces txawm yog kuv tus kheej xwb. Thaum no ces Lij Kuab thiaj li txawm tig mus hais rau Lij Xob hais tias, Kwv Lij Xob, es koj ne, koj tsis tshuav leej twg li lawm thiab los ua li cas koj ho tsis hais lus li lawm thiab? Lij Xob thiaj li txawm teb hais tias, Kuj tsis yog li ntawd thiab, kuv kuj tseem tshuav ib co muam thiab hos, tiam sis yog hais tias yuav muab tham no, nws yog ib qho kev tu siab thiab ib qho kev ntshau siab kawg li. Nyob rau lub sij hawm thaum kuv tseem me ntawd kuv nrog kuv cov muam ua si, tiam sis txhua txhua zaus ces lawv yeej pheej ua phem rau kuv tas li xwb. Muaj ib zaug kuv pw tsaug zog lawm thaum kuv tsim los mus, ces lawv twb muab kuv pav tau, lawv muab kuv pav tes pav taw ua rau kuv yeej nti tsis dim li. Tsis tas li ntawd xwb, lub sij hawm ntawd kuv txawm nti nti ces kuv txawm vau mus tsoo rau ib lub khob iav tawg, thiaj li txawm ua rau nws hlais kuv lub kaus muag ntawm no ua rau kuv lub qhov muag twb yuav los dig neb puas pom. Txij li thaum ntawd los mus ua rau kuv sab qhov muag ntawm no nws zoo li no lawm. Thaum uas lawv pom kuv ces lawv tab mus luag kuv tas li xwb. Twb vim yog li no es thiaj li ua rau kuv tsis nco lawv lawm xwb. Lij Xob hais li ntawd nrog rau nws lub ntsej muag ntshaus thiab nws txoj kev tu siab rau Lij Thaiv thiab Lij Kuab nkawd ob leeg mloog. Lij Thaiv thiab Lij Kuab nkawd thiaj li txawm hais rau Lij Xob hais tias, Kwv Lij Xob, tsis txhob tu siab mas. Txawm hais tias yaig tag dhau los yuav muaj dab tsi tshwm sim los nws twb dhau mus lawm. Hnub no mus rau yav tom ntej koj twb muaj wb lawm ne, thiab tsis tas li ntawd xwb los peb twb yog peb kwv tij uas sib hlub tshaj plaws li thiab. Txij no mus rau yav tom ntej peb yuav tsis pub kom leej twg los saib tsis taus peb ntxiv lawm. Lub sij hawm ntawd lawv peb leeg nyob rau puag saum tsuj tsev lub hnub tab tom yuav poob qho. Lij Thaiv nyob rau hauv nruab nrab, ho Lij Kuab thiab Lij Xob nkawd nyob rau ob sab. Lawv sawv daws thiaj li txawm cev tes los mus sib puag xwb pwg ntsia ntsoov lub hnub poob qho rau puag tim npoo ntuj. Lub sij hawm dhau los mus zuj zus, txhua txhua hmo thaum uas Lij Kuab pw tsaug zog, mas Lij Kuab yeej npau suav pom tej yam dab tsi txawv txawv ua rau nws ceeb tej niag plhaw tsis nruj dheev hauv nruab dab ntub los li. Txawm nyob los muaj ib hmos, Lij Kuab thiab Lij Xob nkawd pw nyob rau sab hauv tsev. Hmo ntawd yog ib hmo los los nag kawg nkaus li thiab cua loj heev. Lub qab ntuj mas tsuas paub hais tias nov xob laim pes tsia nrov ntig ntwg ntig ntwg no xwb. Ua rau Lij Kuab txawm cia li ua ib zaj npau suav txawv txawv, Lij Kuab thiaj li tsim dheev los. Thaum uas Lij Kuab tsim dheev los ib tag hmo li ntawd ua ciav txawm pom lub qhov rais, ces nws txawm cia li qhib lawm. Txawm pom cua ces cia li fiv ntws nkag los mus rau sab hauv tsev no. Lub qhov rais ces npog nkaus qhib plho npog nkaus qhib plho xwb. Lij Kuab pom tau li ntawd ces Lij Kuab thiaj li mam sawv los mus kaw lub qhov rais no. Tiam sis lub sij hawm thaum Lij Kuab los mus kaw lub qhov rais li ntawd, ces Lij Kuab thiaj li txawm ntsia rau puag tim ib koog hav zoov, ua ciav txawm pom ib qho dab tsi ci ntsuab xiab puag tim ub tuaj. Nws ib ntsais ntsa thuav ces tuag kiag lawm. Rov qab tib ntsais ntsa thuav tuaj, nws pheej ua li ntawd tas mus li. Ces Lij Kuab thiaj li txawm xav zoj rau hauv nruab siab hais tias, Ab, qhov nyob rau puag tid yog dab tsi tiag ne? Lub sij hawm ntawd Lij Kuab xav tau ces Lij Kuab thiaj li txawm muab lub qhov rais ntawd kaw rau. Lij Kuab txawm taws tau ib lub teeb pom kev, ces Lij Kuab txawm tawm mus rau sab nraud muab lub qhov rooj qos rau lawm. Lub sij hawm ntawd ces nag cia li tu, huab cua cia li tus yees kuj tsis loj li qhov qub lawm thiab. Lij Kuab thiaj li txawm tuaj tuaj mus txog ntua rau puag tim qhov uas ci ci ntsuab ntsuab sab puag tim ub. Thaum no Lij Kuab tuaj txog ntua rau hauv ib lub hauv paus ntoo, txawm pom khoob ib lub qhov rau sab puag hauv, ces lub uas ci ci ntawd nyob rau puag hauv ntag. Lij Kuab thiaj li txawm muab nws lub teeb coj los mus tso plhuav rau ntawm ib sab. Lij Kuab thiaj li txawm nkag ntawm lub qhov ntoo ntawd mus rau sab hauv mus txog, txawm yog ib lub me nyuam hwj me me luaj nkaus li peb nti no zoo zoo nkauj ho ntsuab xiab xwb. Lij Kuab thiaj li txawm cev hlo nws sab tes mus nrawj kiag tau los mus saib, ua ciav txawm pom zoo li muaj ib co kua nyob rau hauv xwb. Lij Kuab thiaj li txawm siv siv zog qhib lub hau sab saum no seb ua li cov kua hauv yog dab tsi no, tiam sis mas nws siv zog qhib npaum li cas los yeej qhib tsis tau kiag li. Ua cas thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces xob cia li nthe nrov ntig ntwg, nag cia li los kom si tam sim ntawd li lawm. Lij Kuab cia li tsis tos ntev, nws thiaj li txawm nthos nkaus tau lub hwj ntawd los mus ntsaws nkaus rau hauv nws plab tsho. Lij Kuab yeej tsis nqa nws lub teeb li, nws cia li maub dub thiab khiav los mus rau puag tim tsev no lawm xwb. Thaum Lij Kuab los mus txog ntua rau sab hauv tsev, qhib plho lub qhov rooj, Lij Kuab thiaj li txawm hais tias, Kwv Lij Xob, koj sim ntsia ntawm no seb yog dab tsi. Ua li cas txog ntua rau hauv ntsia kiag rau puag tim txaj, ces ho tsis pom Lij Xob lawm. Thaum no Lij Kuab thiaj li txawm poob siab nthav, nws thiaj li txawm tsa hlo suab hu tias, Kwv Lij Xob, koj nyob rau qhov twg? Kwv Lij Xob, koj rau twg lawm na? Thaum no Lij Kuab thiaj li txawm qhib plho qhov rooj mus nrhiav kiag rau sab nraud ib puag ncig ntawd tag nrho, los yeej tsis pom Lij Xob nyob rau qhov twg li. Thaum no ces twb ua rau Lij Kuab nws txhawj heev li lawm thiab. Ua li cas thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb txawm hnov dheev Lij Xob lub suab qw nrov nrov puag tim hav zoov tuaj ib suab ntxhe lawm. Thaum no ua rau Lij Kuab poob siab nthav, tsis tau lawm, yuav tsum yog muaj dab tsi tshwm sim rau kwv Lij Xob lawm xwb ntag. Lij Kuab thiaj li txawm khiav tawm plaws mus rau sab nraum zoov mus nrhiav Lij Xob lawm xwb, yeej tsis kaw lub qhov rooj li lawm. Lij Kuab thiaj li txawm khiav khiav hu hu thiab nrhiav nrhiav Lij Xob mus txog ntua rau puag tim hav zoov. Los ua cas nrhiav mus txog qhov twg los ntsiag twb to xwb, yeej tsis pom kwv Lij Xob teb qhov twg tuaj kiag li. Lij Kuab thiaj li txawm mus mus txog ntua rau puag tom ib qhov chaw uas muaj muaj ib co pob zeb. Nws txawm dawm taw thiab ntog vij voog mus khwb nkaus rau hauv cov av. Ua li cas thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces Lij Kuab thiaj li txawm pom dheev ib lub me nyuam qe hlaws uas yog siv ntoo coj los mus ua, poob kiag rau ntawd thiab. Ces Lij Kuab thiaj li txawm khaws nkaus lub me nyuam qe hlaws ntawd coj los mus saib. Thaum no Lij Kuab thiaj li mam ua tib zoo xam rau ib puag ncig ntawd. Ua li cas ntsia kiag rau puag tim ib tug xyoob, ces pom lo ntshav li xwb, ho ntshav ces tsuas paub hais tias ntws ntshiab si rau ib cheeb tsam ntawd. Thaum no ncauj tsis hais los siab yeej xav twj ywm hais tias, ab, zoo li no lawm ces ntshe yeej yuav tsum yog muaj neeg phem los ua li cas rau kwv Lij Xob lawm xwb xwb li ntag. Thaum uas Lij Kuab pom li ntawd tag, nws thiaj li txawm nrhiav nrhiav rau ib cheeb tsam ntawd tag nrho, los yeej tsis pom Lij Xob nyob rau qhov twg li. Ces nws thiaj li txiav txim siab thiab ua ib siab rov qab los mus rau puag tim tsev no lawm xwb. Nws txawm nyob tos ib hnub mus dhau rau ib hmos los ua cas yeej tsis pom nws tus kwv Lij Xob rov qab los li lawm. Kuj yog hais tias ua rau Lij Kuab nws nyuaj siab kawg nkaus li. Ces nws twb nyob tos tos los tau ib lub hlis txwm nkaus lawm. Nyob los muaj ib hnub ntawd Lij Kuab sab sab thiab nws tsaug tsaug zog, ces Lij Kuab txawm pheeb nyob rau puag tim ib sab maum kaum tsev nyob rau sab nraum zoov. Ua ciav txawm pom zoo li muaj ib tug duab los hla hlo ntawm Lij Kuab ib sab ntawd mus rau sab hauv tsev lawm. Lij Kuab mam li qhib plho qhov muag no ua ciav ho tsis pom leej twg nyob rau qhov twg li. Tiam sis mas Lij Kuab yeej paub hais tias yuav tsum yog muaj ib tug tib neeg twg nkag mus rau sab hauv tsev xwb xwb li. Lij Kuab thiaj li txawm nthos nkaus tau ib tug qws thiab maj mam nyas mus seb yog leej twg nkag mus rau sab hauv tsev lawm no. Ua cas thaum Lij Kuab los mus pom dheev ho tsis yog leej twg, tus ntawm no ces txawm yog xib fwb Paj Koob xwb. Xib fwb Paj Koob tseem tab tom mus hliv tau ib khob dej, nws tseem tab tom yuav haus khob dej ntawd. Thaum no ces Lij Kuab thiaj li txawm hais tias, Xib fwb, yog koj xwb los? Ua li cas koj txawm sim los thaum twg lawm thiab? Thaum no xib fwb Paj Koob thiaj li txawm teb rau Lij Kuab hais tias, Yog kawg, yog kuv xwb. Kuv los sai tshaj qhov uas kuv tau hais rau neb lawm. Thaum no Lij Kuab thiaj li txawm hais rau xib fwb Paj Koob hais tias, Xib fwb, tam sim no Lij Xob nws tau ploj lawm, tsis paub hais tias yog muab tej miv dab tsi rau nws, nws twb ploj los tau ib lub hlis no lawm. Thaum no xib fwb Paj Koob thiaj li txawm teb, thiab nws thiaj li txawm nqa nws khob dej ntawd los mus zaum rau ntawm nws lub rooj, ces nws thiaj li txawm hais rau Lij Kuab hais tias, Tej teeb meem ntawm ko kuv twb paub tag lawm os. Thaum no ua rau Lij Kuab thiaj li txawm xav zoj, Xib fwb, es koj txawm sim paub lawm ntag, es yog muaj teeb meem dab tsi tiag, yog nws mus rau qhov twg lawm no? Thaum no ces xib fwb Paj Koob thiaj li txawm qhia rau Lij Kuab hais tias, Nyob li ntawd Lij Xob ces nws twb mus tsev ua ntej koj lawm os. Kuv yeej xav lawm hais tias nws yeej yuav tsum nyob tsis tau, nws yeej yuav tsum khiav mus tsev xwb xwb li. Thaum kawg yeej yog li kuv txoj kev xav lawm tiag. Tiam sis mas tsis txhob tu siab, txawm hais tias nws ho mus tsev lawm los kuv kuj coj tau ib tug ntawm no los mus ua koj khub thiab, ces yeej tseem tshuav neb ob leeg nyob zoo li qhov qub ntag. Thaum no nws thiaj li txawm taw tes ntshis mus rau tus tom qhov rooj. Lij Kuab thiaj li mam tig kiag mus ntsia no ua ciav txawm yog ib tug neeg npog nws lub ntsej muag ho ntoo ib lub kaus mom lev, tsis tas li ntawd xwb los tseem hnav ib ce khaub ncaws dub dub thiab. Ntxim li tus tib neeg ntawd yuav yog ib tug neeg uas tshaj lij heev li. Txawm hnov dheev xib fwb Paj Koob hais ntxiv hais tias tus ntawm no nws lub npe hu ua Tooj Dub no. Hnub no mus rau yav tom ntej ces nws yuav yog ib tug phooj ywg lawm thiab. Xib fwb mus tau ntau lub hli heev li, yog li ntawd los ntawm no saib, xib fwb sim saib seb koj cov ntxuj ci tshaj li npaum li cas tuaj ntxiv lawm. Lub sij hawm ntawd ua rau Lij Kuab ua tsis tau li cas ces Lij Kuab thiaj li txawm los mus txog ntua rau ntawm nws tus xib fwb. Lij Kuab thiaj li txawm cev tes mus rau nws tus xib fwb. Thaum uas Lij Kuab tus xib fwb cev nws sab tes los mus ntsuas Lij Kuab cov ntshav, ces nws nyuam qhuav los tuav kiag Lij Kuab sab tes xwb Lij Kuab thiaj li txawm pom dheev nyob rau ntawm Lij Kuab tus xib fwb sab tes ntawd, ua li cas nws ho coj rawv ib txoj hlua uas yog siv cov me nyuam qe hlaws uas yog muab ntoo coj los mus ua yeej yees ntawd, coj los mus sib rho coj ua ib txoj saw rau ntawd thiab, tiam sis mas ho pawv ib lub lawm. Thaum no Lij Kuab thiaj li txawm xav tau kiag hais tias lub me nyuam qe hlaws kuv khaws tau tim, ces zoo nkaus li xib fwb cov ntawd ntag. Yog ua li cas xib fwb cov qe hlaws ntawd ho tsis pom ib lub lawm thiab? Tus neeg phem uas tua Kws Lij Xob ntawd mas yuav tsum yog xib fwb lawm xwb xwb li ntag. Lub sij hawm ntawd ces Lij Kuab thiaj li txawm tau hais rau nws tus xib fwb thiab Rag hais tias, Xib fwb, thov txim. Lub sij hawm thaum koj tau ncaim mus lawm ces kuv tej txuj tej ci yeej tsis muaj qhov twg yuav tshaj lij tshaj qhov qub tuaj li lawm. Thaum no thiaj li mam ua rau tus xib fwb nws thiaj li txawm tso plhuav Lij Kuab sab tes. Nws thiaj li txawm hais rau Lij Kuab hais tias, Los, koj cov txuj ci yeej tsis muaj qhov twg yuav tshaj lij tshaj qhov qub tuaj li lawm ntag. Yog vim li cas koj thiaj li tsis rau siab kawm kiag li? Tiam sis mas tsis ua li cas me tub Lij Kuab, yog li no koj sim twv seb kuv muaj pes tsawg xyoo lawm. Lij Kuab thiaj li txawm teb rau nws tus xib fwb hais tias, Xib fwb, kuv los kuj tsis paub thiab, tiam sis raws li kuv ntsia lawm yuav tsum yog koj muaj 70 lub xyoo lawm ntag. Lub sij hawm ntawd ces xib fwb Paj Koob thiaj li txawm teb ntua rau Lij Kuab hais tias, Tsis yog lawm, tam sim no kuv nyuam qhuav muaj nyoog yog 37 lub xyoo xwb. Tseem nco txog lub sij hawm thaum kuv tseem hluas, kuv yeej muaj koob muaj npe nrov ncha lug thiab. Koj puas tau hnov txog Vaj Loog Dab tus cawm seej uas muaj txuj ci tshaj lij tshaj plaws? Yog hais tias leej twg mloog kuv, tus ntawd thiaj li muaj txoj sia nyob. Yog hais tias leej twg tseem tawv nyom kuv thiab, tus ntawd kawg tuag. Twb vim yog hais tias lub sij hawm ntawd kuv tsis ua zoo saib, thiaj li muaj neeg tso tau tshuaj txhaum rau kuv lub cev. Tiam sis twb vim yog kuv cov txuj ci, kuv thiaj li tseem tswj kuv tus kheej los nyob txog rau niaj hnub nim no, thiab dhau los mus yog ib tug neeg muaj mob zoo li no lawm xwb. Tiam sis yeej tsis muaj leej twg yuav ua tau li cas rau kuv. Tiam sis mas kuv tus mob ntawm no nws yeej tsis tso kuv tseg kiag li. Kuv yuav tos ib tug neeg twg kom nws kawm tau tag nrho kuv cov txuj ci. Kuv yuav tsum siv nws tus ntsuj coj los mus hloov kuv lub cev, mas kuv tus mob thiaj li yuav zoo tus qab, thiaj li yuav kho tau kuv tus mob xwb. Kuv twb tau txais cov tub kawm ntawm no txhiab txhiab phav phav leej lawm xwb los yeej tsis muaj leej twg uas yuav muaj peev xwm ua tau kuv txoj hauj lwm thiab raws nraim li kuv txoj kev cia siab kiag li. Tiam sis mas lub ntuj yeej muaj qhov muag tiag tiag li, kuv thiaj li tau ntsib koj. Koj yog ib tug uas kawm tau txuj ci zoo tshaj plaws. Kuv twb xav hais tias koj yuav tsum kawm tau tshooj txuj ci thib plaub ntawm no lawm, tiam sis mas koj tseem ua tsis tau thiab. Nyob rau lub sij hawm thaum kuv tau tawm mus rau sab nraud thiab yuav mus nrhiav kom tau ib hom tshuaj uas tshaj lij tshaj plaws los rau koj, kuv tau mus ntsib thiab tau mus pom cov neeg nyob rau sab nraud, lawv muaj txuj ci tshaj lij tshaj qhov qub tuaj lawm, ua rau kuv lub nyoog mas haj yam du tshaj qhov qub lawm xwb. Nyob li ntawm kuv tus kheej, kuv tsuas yog tshuav sij hawm nyob li ib lub xyoos ntxiv lawm xwb. Thaum no Lij Kuab thiaj li txawm teb rau nws tus xib fwb hais tias, Xib fwb, kuv yeej siv tag nrho kuv lub peev xwm los kawm li lawm tiag, tiam sis kuv yeej kawm tsis tau li, thiab kuv yeej tsis paub hais tias xyov kuv yuav rau siab kawm npaum li cas ntxiv, thiab yuav yog hnub twg es kuv mam li kawm tiav. Txawm pom dheev xib fwb Paj Koob tig hlo mus rau sab tod thiab teb hais rau Lij Kuab hais tias, Tsis txhawj kiag li me tub. Nws thiaj li txawm nqa tau ib khob tshuaj los mus cev rau Lij Kuab thiab hais rau Lij Kuab hais tias, Me tub Lij Kuab, tsuas yog hais tias koj haus khob tshuaj ntawm no tag xwb, ces koj lub hnub nyoog tsuas yog tshuav ib lub xyoos zoo ib yam li kuv lawm thiab xwb. Koj yuav kawm tau tag nrho kuv cov txuj cov ci lawm. Tom qab uas koj pab tau kuv lawm, ces kuv mam li nrhiav tshuaj los rau koj, thiab kuv cog lus rau koj hais tias koj tus kheej yeej yuav tsum tsis ua li cas. Lij Kuab thiaj li txawm teb rau nws tus xib fwb hais tias, Xib fwb, yog vim li cas kuv thiaj li yuav haus khob dej ntawm koj mas? Thaum no Lij Kuab tus xib fwb thiaj li txawm luag luag thiab nws thiaj li txawm hais rau Lij Kuab hais tias, Koj xav hais tias koj tseem tshuav lwm txoj hau kev tawm thiab no los? Koj cia li haus zoo zoo xwb, txhua yam txhua tsav thiaj li yuav tiav log. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces xib fwb Paj Koob thiaj li txib kiag nws tus tub qhe ntawd, thiaj li txawm los muab Lij Kuab tuav kiag nws ob sab tes zawm kiag rau tom nraub qaum. Thaum no xib fwb Paj Koob thiaj li txawm nqa kiag khob tshuaj ntawd los mus txog ntua rau ntawm Lij Kuab. Xib fwb Paj Koob thiaj li txawm hais kiag rau Lij Kuab hais tias, Kuv yeej tsis xav ua li no rau koj kiag li. Tam sim no kuv tsuas muab ob txoj hau kev rau koj taug lawm xwb. Ib txoj ces yog tuag, ho ib txoj ces koj yuav tsum tau pab kuv. Lub sij hawm ntawd Lij Kuab thiaj li txawm tau teb rau xib fwb Paj Koob hais tias, Ua li ntawd cia kuv mam li haus. Ces noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Nyob li zaj dab neeg Lij Kuab thiab Nkauj Dej ntu ib ces kuv muab tham coj los cheem cia li no ua ntej tso. Es vam thiab cia siab hais tias thaum nej sawv daws mloog tag lawm sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es yog li ntawd peb mam li mus sib ntsib thiab mloog txuas ntxiv nyob rau ntu ob tom ntej no. Kuj tseem yuav yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab. Es yog li ntawd nyob zoo rau nej sawv daws, mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.